Atthi uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Atthi uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Namo tassa tu ekasmiṃ cirassamaye satthā tāvatiṃsabhavane viharanto pāricchattakamūlamhi bandhukambarasīlāsane nisīditi. Bhonto sādhavo ดูราสัปปุริสะทั้งหลาย girādaṃ ได้ยินมา ekasmiṃ samaye ในสมัยหนึ่ง satthā อันว่าพระสัพพัญญูเจ้าแห่งเฮาตนประเสริฐกว่าคนและเทวดาทั้งหลาย ก็เสด็จประทับอยู่เหนือบัณฑุกัมพศิลา อาจแทบเข้าไม้ปริกษาสน์ในสันดาวดึงสา จึง